E ta un honor y privilegio pa wordo postula como un candidato pa e funcion aki. E ta den e funcion aki lo mi representa Aruba na Washington DC, cu ta e centro politico di mundo. Bo mester wak pa un diplomat, pa cualkier diplomat, Washington DC ta un highlight den su carera. E ta build up den su carera. Anto, berdad, manera cu bo mes a bisa, Speed, mi tambe ta sinti cu den mi carera mi a build up cu na momento aki mi ta cla pa un reto asina, pa e funcion aki. Si minister presidente y vice minister presidente ta wak cu mi persona por eherce e funcion aki, claramente mi ta grab e chance aki cu dos man, pa asina e proceso cuminsa. Tin un proceso ainda cu mester cana. Anto, despues di algun luna e ora mi por cuminsa eherce e funcion aki. A mester presenta na cas, ta un discusion largo of tur hende ta prepara pa esaki? No, e no tabata un discusion largo, pasobra berdad, diplomacia ta mi pasion. Diferente biaha, laga nos bisa, mi a mas m'a di solicita pa Ministerio di Asunto Exterior na Den Haag. Nos a di papia den pasado tambe, a bin otro oportunidad. Cada biaha net niet. Pero esey no ta nada. Paso net e, ami ta yama e failure nan aki, ta pone bo prepara miho. Anto, awor mi tin un proceso ainda pa cana, pero seguramente pa na Washington DC pa eherce e funcion aki, pa eigenlijk mustra den Reino cu Aruba tambe tin personanan cu por eherce e funcion di diplomacia. Na Washington DC mi lo ta representante di Aruba, pero banda di esey tambe bo ta parti di e team di embahada na Washington DC. Un team di, manera cu mi a comprende, 40 persona. Anto, ta un grupo grandi. Anto, ja, cu dedicacion, cu responsabilidad, prudencia, y nana, nos tambe pone e cara di Aruba na halto, no? Pa ki tempo mas o menos ta fecha of luna of cu señora lo bay y famia lo bay tambe? Ja, oficialmente mi no tin fecha, pero claro, bo ta tende manera cuanto luna por ta, por ta 4 luna, por hasta dura te 6 luna, pero ami ta hoop un gemiddelde di 4 luna. Y si, e famia lo bay, claro. Ta cla. Si.